Díomh Aclaíocht le Liam Seisúin agus in jobh tá mi concession dhéanamh de ceart leabhar an corp nó an cór mar a thugtar as béarla. So beidh na gníomhaití seo leannas arúnach de aine háidíir ag neartta chamad I leabhar an corp agus caróg si le péspórt a dhéanamh sibh. So an céad gníomhaití dhéanamh ná límid siar ar an rám chuirmid ar gosa san éir agus déanamh ar cosa a cicáil Onascuil lábha idir ar gosa gin agus bhfuil a cicáil na líróide in san éir. So déanamh é sin ar feadh 30 seconds. Ceann bhar dó, límid siar ar an dalamh leis na cosa agus na glúmna áirithe san éir ar lábha ar an dáthaobh den corp ag bogadh ó áit go háit a dtíorigh ar lábha chur ar a rútíní nó lábha thuirt có fada go dtí na rútíní an uair agus ba cór go méid sé sin deachar ar ceart leabhar an corp. So trílimid é sin comá ar feadh 30 seconds. So déanamh píos roithíochta ar an talamh in éise dócha. Límid siar ar an rám a ríist ar díomid na cosa fé mar dhéanamar leis an gceann déarnach agus déanamh iarracht ar uileán a chur i dteagháil lena ar an lún. So trasna an corp leis an uileán in san éir agus más féidir libh dul có fada go dtí an glún chun teagháil dhéanamh leis an glún tá sé sin anna bha. An muna bhfuil is féidir libh dul có fada agus is féidir libh leis an gceann sa. So tá an cé ceann eile ábhraí níos éasca dún, an cé ceann eile límid siar ar an rám agus ardíomid na cosa in san éir. Fad is a tháinig na cosa san éir, bogamid na lábha suas agus síos I gcógléas lena chéile ar an dáthaobh den corp. Déanamh é sin feadh 30 seconds. Okay, so creek no meter ceann ábhraíonn deachar le déanamh. So séir de hála déanamh gin an corpa lúba fadas hamid sin tamach ar an dalamh agus iarracht dhéanamh na lábha a chur I dteagháil leis na cosa ar an dáthaobh den corp. So sé sin bhabhta bháin, mana bhfuil si bhábalta dul có fada go dtí leabhar an corp leis na lábha nó na cosa ní léon gádaí bheith buairthe.
the cógaréid se bhí deas fé mar a déanann sibh cleachta ar an gceann so déanam lééis sin ar bheith tro a second agus mar a dúirt tá bhí dul có fada agus is féidir libh mar spruch. Sinna bhfuil sé ar maidin na cháirde tá súlainn gur bhaint sibh sult sin, mar luú méid an dús comá tá sé rúna a gachéine is cuma más i mór sportúna nach bhfuil choróg sé libh le bhar leibhéil aclaíocht in amláin agus stuirtarling bhfuil sé anna háchtach agus méid gimmar sport méid lear an corp láidir bhfuil chuige sin. So anna í súpas is féidir libh an tlaachta dhéanamh ar na gníomhaití sin ag sa bhalla nó fiúmháin le linn session tréála chumá péróid is mí libh hain. So anna í sultas.